Puilan lamsogo kok borok ni khorang nai tongnai jotto marate kijing songno. Phadia ke tini ni kok borok kok tomarok saimal layen. Sipai jola district bai khobjak. Takar jole area ni ujangoni mara hai amchayo. Khoroksa sinia nugya sikla. Khoroksa sinia nugya borok ni nogo habai. Rang khogoi tongmani manjakha. Aw khoroksa sinia nugya borok ni nogo habai. Rang khogoi tongpuro amchani lukurok o borok no romkha. Te bono romoi checking khlainai ke manjakha bini thani kwbangma drug sayakaba suchirok koktomani bisingti saimankha o borok no romoi amchaini lukurok kisa misa butok khlailainai koklamrok sengke saimankha o borok khoroksa lar simurani borok haike amchaini lukurok tauk belaino kirikoro te wana laijak tamni hinmale lar simura bai ojongoni mara bwsuksa hachal wngui tongkha phiaba khoroksa sinia nugya borok phainai khoroksa sinia nugya borok ni nogo boro rang tonoi tong bo bahai ke saimankha te amchani khoroksa chik borok bobai milijakda abo tabu lukurok swnglaijaak haike tabu lukurok belaino sotorko tongnani nangnai tamni hinmale chini tirpurao asakno drugs tei sikok rok bangkha tabuk saosi lab korikha haike chini borok tabo sotorko tongnani nangnai haike nainai di norok chini kok borok ni khorang ni mangpleo rang barang harus karena orang suci pak. Yang kita lihat mana sekarang kalau sana ni nara. Mana sekarang mana tu cuma. Kau ni kau mau tanya sih. Jol cuma. Cuma toh. Yang kita kaya. Jadi yang kita serupa itu. Sudah berotong sini deh. Yang Guli kora beda re, guli kora. Apa ya arah saya isku tolong. Rang barang harus karena orang suci pak. Yang kita lihat mana sekarang kalau sana ni nara. Mana sekarang mana tu cuma. Kau ni kau mau tanya sih. Jol cuma. Cuma toh. Yang kita kaya. Jadi yang kita serupa itu. Sudah berotong sini deh. Yang guli kora beda re, guli kora. Apa ya arah saya isku tolong. Rang barang harus karena orang suci pak. Yang kita lihat mana sekarang kalau sana ni nara. Mana sekarang mana tu cuma. Kau ni kau mau tanya sih. Jol cuma. Cuma toh. Yang kita kaya. Jadi yang kita serupa itu. Sudah berotong sini deh. Yang guli kora beda re, guli kora. Apa ya arah saya isku tolong.